Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa 'ala man-nawamin sallallahu alaihi wa 'ala man-nawamin syekhuna wa ila alatin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun al-muhtaramun yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, para habaib, para dzurriyyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita hormati, kita muliakan para alim ulama, guru agama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para jamaah sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, shaimin shaimat yang dirahmati, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Senang dan gembira hati kita atas segala nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala, sehingga lidah ini mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Kita yakin dan seyakinnya bahwa segala kenikmatan anugerah itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang wajib kita syukuri. Mudah-mudahan dengan berkah kita menyukuri nikmat Allah, mudah-mudahan Allah semakin menambah nikmatnya kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita sampaikan kepada kekasih Allah, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita harapkan, yang kita nantikan kasih sayangnya, rahmatnya dan syafaatnya nanti pada hari kiamat. Mudahan kita semua diakui Rasulullah sebagai umatnya. Amin ya rabbal alamin. Kembali menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia Masjid At-Taubah atau kepada panitia seluruh takmir Ramadan di Masjid At-Taubah ini yang memberikan kesempatan, kepercayaan waktu kepada Ilun untuk mengisi tausiah atau kuliah subuh setiap subuh Ahad di bulan Ramadan. Dan insyaallah subuh ini subuh terakhir. Subuh akan datang, jangan datang. Maksudnya kan ada lagi tuh kuliah subuhnya. Terakhir kan lebih lah. Mudahan kita berataan diistiqomahkan Allah Subhanahu wa taala bermajelis ilmu agama. Amin ya rabbal alamin. Mudahan segala kebaikan sampeyan berataan, warga di sini yang mau hadir, mau duduk, meluangkan waktunya, mudah-mudahan seberataan dibalas Allah dengan limpahan rahmat berkah pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah 10 terakhir daripada bulan Ramadan, yaitu dibebaskannya daripada siksa api neraka. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridho bonat dunia akhirat. Di dalam penyampaian ini terdapat kesalahan, kekurangan dan kehilapan. Kembali ulun membaca hadis Nabi kita
junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Nasaihul Ibad. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Rasulullah bersabda dengan lidahnya yang mulia, dengan lidahnya yang tidak pernah berdusta, yang lidahnya selalu mengeluarkan kata-kata hikmah, kata-kata yang mulia. Kata Rasulullah, innallaha ta'ala yahtajju yaumal qiyamah bi arba'ati anfusin ay ashkhasin ala arba'ati ajnasin minan nas. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, jar Nabi, ini Nabi berkisah. Nah, ini. Kalau Rasulullah Nabi berkisah itu pasti sidik, pasti benar. Apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu benar adanya. Dan kita wajib beriman, wajib percaya apa yang disampaikan Rasulullah itu benar adanya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala yahtajju, berisi berdalil nang kuat, beralasan nang kuat, yaumal qiyamah, pada hari kiamat kaina, bi arba'ati anfusin, Allah berdalil, berisi dalil bi arba'ati anfusin, dengan 4 orang manusia, ala arba'ati ajnasin minan nas, untuk mematahkan, mengalahkan alasan-alasan 4 golongan manusia kena di hari kiamat. Nah, jadi hari kiamat kena bejurut manusia itu 4 golongan manusia. Mudahan kita kada termasuk nang 4 nih. Nggak termasuk nang 4 nih. Selamat tam. Makanya pasti. Nah, ini Nabi ini kan berkabar dulu ya Allah, supaya mengantisipasi kita. Nah, jadi 4 manusia ini kayaknya beralasan macam-macam, tapi Tuhan menghadirakan apa? Menghadirakan dalil, alasan, hujah, supaya manusia nang 4 beralasan ini kalah. Dalilnya apa? Dalilnya manusia juga. Payah tajullah al-azim, Allah bahujah badalil. Yang pertama dari nang 4, alal aghniya ibi Sulaiman bin Daud alaihi wassalam. Allah bahujah badalil lawan orang-orang nang sugih. Adalah nang sugih di dunia ini. Banyaklah. Tapi perlu kita ketahui, dan etikat ini kada berubah sampai mati, bahwa di dunia ini kada ada nang sugih, ada nang sugihnya. Biar pian dikarwing nina, sakarwingan madhakan pian sugih, tapi dalam hati pian tetap aku ni fakir. Arti fakir itu apa? Ada berisi apa-apa. Nah, ini. Walaupun zahirnya, luarnya diberi Tuhan kenikmatan, rezeki, harta, tetap di dalam hatinya itu lain ampunku jadinya. Nah, ini nang dinilai Tuhan orangnya sugih. Dan perlu kita ketahui lagi bahwa nangaran orang sugih itu orang yang selalu hatinya itu gembira, hatinya itu selalu senang dengan apa yang dijulungi Tuhan lawaninya hari-hari.
himong tarusnya itu sugih ngaranna. Jadi hakikat orang sugih hatinya itu qanaah. Arti qanaah itu apa? Hatinya ridho bikismatillah. Hatinya tuh gembira. Hatinya tuh himong dengan nang dibagiakan Tuhan lawan inya. Nah, ini hakikat sugih. Nah, hakikat orang susah, hakikat orang fakir nih, yaitu yang walaupun diberi Allah Subhanahu wa taala harta kekayaan melimpah ruah, tapi hatinya, nafsunya kada pernah merasa cukup dengan yang diberi oleh Tuhan. Hakikatnya orang itu miskin. Nah, mudahan kita ini ya hati kita nih, barakat kita dididik Tuhan bulan Ramadan ini nah. Mudah-mudahan nafsu kita ini bahalus ya Allah. Ada pang hilang lalu guru ya. Hilang lalu kena ngalih urusannya. Nafsu nang kada baik ya Allah. Nafsu nang kada baik nih ya tadi kada bersyukur, hatinya kada senang, hatinya kada gembira, pusang, sakit hati, sangkal aja hari-hari, menangis ibadah Quran. Nah, paling disediakan dunia ini kada betihang boy, kada usah dipikir-pikirkan. Jangan kayak ini malah. Makanya antara ilmu orang syariat lawan hakikat tuh ma'rifat tuh jauh bedanya. Antara langit lawan bumi bahkan tidak terhingga. Pembukaan tuh kudu usah dipikirkan. Pian pikirakan gak kada kah bukaannya aja itu aja juga. Nah ya kalau jarinya aku pikirkan, makanya untuk hari ini makanannya kada, biar kada pian pikirkan tetap aja untuk juga, tetap aja juga kurma amparan tatak, biar kayak apa lah, biar pian pikirkan kada dipikirkan, ya nak itu juga sudah lon kisah kalau nangaran rajaki kita hari-hari ini. Jadi Imam Ghazali nih, diusahai atau kada diusahai itu kada menambahi kada mengurangi juga rezeki nang diberi oleh Tuhan. Aku tolak berjualan songsong hari ini ya, orang kada buka aku buka. Ya kalau nah kenapa jadi basongsong? Nah hendak basongsong nih nafsunya ada, sakira banyak payo, sakira lakas bulik, itu jar nafsu ya kalau. Nah padahal sudah adalah takdir Tuhan, kehendak Tuhan, tulisan Tuhan bahwa ikam berjualan hari ini sekian payo, sudah ada hujungannya sekian, kulihannya sekian, sudah ada ujian Tuhan nih kan 2 buting ya payu hari ini haratan anunya hujan ada betaduhan dasar 2 ikong tuh juga sebabnya hujan. Nah di hujan tuh pinandu kada kita. Nah bilanya pinandu di hujan kada mau sangkal, kada mau sakit hati, kada mau bang. Di hujan tuh ada gawian Tuhan, hujan tuh gawian Tuhan. Nang maulah hujan tuh Tuhan, jadi gawian Tuhan nang dilihat, jangan hujannya. Nah itu gawian Tuhan, ulahan Tuhan di hujan, itu nang dilihati. Jadi pandangan orang-orang ma'rifah kepada Allah itu pandangannya. Namun pandangan zahir bah iya, Allah ini kada paham lalu. Nah di pandangnya Tuhan kada paham.
Nah ini etikat nengalih nih sampai terbawa mati kayak apa Beb? Hah? Sampai terbawa mati kayak apa? Bermasalah lawan Tuhan. Biarnya harinya panas, biarnya hujan, mun jar Tuhan tulisannya 5 buting bayu 5 buting gitu Bang. Nang mangarasi itu apa? Nafsu. Nafsu ini mah kada kisah lagi ya. Ya kanya kawa itu berbuka itu wadai itu kali 5 buting hirisannya itu jadi makannya. Tapi ujar akal hanyang sudah sesuai. Hanyang sudah. Kalau minta keluar rokok ya Allah, Allahu Akbar jangan tapok, emparan tatak. Nah jadi kita di dunia ini jangan merasa sugih. Nah itu aja. Jangan merasa itu aja nah, jangan merasa sugih. Walaupun diberi sugih, tapi jangan merasa sugih. Nang sugih itu Tuhan. Nah ini nang istilah orang-orang tasawuf bahwasanya orang-orang ma'rifat, orang-orang tasawuf itu kada berurusan lawan dunia. Tapi mereka hati mereka berurusan lawan Tuhan. Ajsamuhum ma'al khalqi wa qulubuhum ma'al khaliq. Batang tubuh mereka bercengkrama, bepandiran, berkumpul, bergaul lawan manusia, tetapi hati mereka lawan Tuhan. Nah, itu. Mudah-mudahan aja kita diberi ya Allah lah. Jadi orang-orang nang sugih di dunia ini adalah orang nang ma'rifah lawan Tuhan. Itu sugih benar tuh. Nah, sugih benar. Bilanya sudah ma'rifat lawan Tuhan, tauhidnya mantap lawan Tuhan. Nah pada sifat-sifat nang lain lalu masuk kenainya nang baik-baik ya kalau lah qanaah, ridho, dalam hati senang, gembira aja. Kada kawa mahal dia nukar baju hanyar hari raya nih himung aja hatinya. Nang belum hari raya tadi gin aku jangan banyak nukar 5 sudah. 5 sudah. Kada apa-apa kita jangan sakit hati, jangan sangkal hati. Kada kawa nukar kopiah. Nang ada aja. Maka aku sebebutingannya beisi aja batahi lambuan habulang. Nya kan ditapasakan bininya Bang. Bininya melihatkan aja bagus aja pemandangan. Baju pakaian laki itu diitihi boy, ditapasiakan. Ya kalau lah digosokakan. Ini kada sekumal-kumalnya bagus man abahnya i bapulau-pulau kayak itu aja baju. Ditapasakan, di backlin. Ya kalau baju-baju putih itu nah, jangan pindah bah. Mon ulun aja kasihan melihat ya Allah. Digosokakan baju ya Allah. Menyakawa bola disiapakan. Gasan beribadah itu. Tapi pian beisi laki wali mang boy. Napa yo janang laki aku barang aja guru baju nih. Bagusok kada kah penting berbaju. Nah iya ini lakinya nih mantep nih. Ulun koler guru bisa suruh nusiani ya nyak dah kon berdosa nya bujur juga. Lihat akan nazar kalian. Nah jadi Tuhan berdalil lawan orang-orang nang sugih bis Sulaiman bin Daud dengan Nabi Sulaiman bin Daud. Nabi Sulaiman ini dikenal nabi nang paling sugih.
Ya Allah. Nah, ka ayyaqula lahum lima taraktumil ibadah fa in qalu lahnu mashghuluna bil amwal wa bil mamlakah. Allah Subhanahu wa taala baucap batakon lawan orang-orang nang sugih. Ini kisahnya orang-orang sugih nang ghaflah. Orang-orang sugih nang lupa lawan Tuhan, kada ingat menyukuri nikmat Tuhan. Nah ini nih, orang sugih nang hayal, kada ingat lagi bersyukur lawan Tuhan, kada ingat lagi berhadap lawan Tuhan, kada ingat lagi menyembah Tuhan, kada ingat lagi menghamba akan diri, menghina akan diri di hadapan Tuhan. Lalu ditakuni Tuhan, lima taraktumil ibadah. Orang-orang sugih, ikam lagi di dunia, kada sampat lagi, kada kawa lagi meninggalkan ibadah kepadaku ya Tuhan. Kenapa? Nah ini takuni Tuhan. Fa in qalu nahnu mashghuluna bil amwal wa bil mamlakah. Tuhan, nahnu mashghuluna, kami Tuhanai haur benar. Nah ini nih, bil amwal, mau urusi kabun, mau urusi pahumaan, mau urusi usaha, mau urusi gawian, mau urusi bisnis, macam-macam. Nah ini orang sugih berucap nih, ya Tuhan kenapa jadi kada kau sembahyang lagi? Kami haur Tuhan ay. Mau urus ini, mau urus itu, mau ulah ini, mau ulah itu, ya Allah lah. Adun aja, ya Allah lah. Adun aja. Kada tahu waktu. Jaka ibarat orang bahar itu di pahumaan bepe sungsung tulak. Belum timbul matahari tulak dah. Besubuh ada. Sampai tengah hari kada tahu juga. Ya kalau lah kada tahu di waktu. Jaka ibarat orang bahuma nih, ya kon bakabun sungsung ke kabun. Kada tahu di waktu nih. Kada tahu di waktu, hayal. Awak sehat, kawa bagawi. Nah jadi gawian itu aja nang dihimati, gawian itu yang dihimati. Kada ingat lawan Tuhan nang memberi rezekinya nih. Lalai. Nah itu jawabannya, kami haur benar. Qala Allahu lahum, lalu ujar Tuhan, fa ayyu mamlakatin akbaru min mamlakati Sulaiman wa ayyu malin aktsaru min malihi wa huwa lam yatrukil ibadah. Ya Tuhan, orang-orang sugih, kalau dibandingkan kekayaan, harta, usaha nang dimiliki oleh Nabi Sulaiman, mana banyaknya lawan harta ikam. Nah ini nang orang sugih mengatakan gara-gara usaha aja, sebuting aja usahanya, sebuting aja warungnya, sebuting aja tokonya, haur benar. Ada kawal lagi. Nah di hadapan Tuhan, mana aja Tuhan ikam banyaknya usaha, harta, kekayaan lawan Nabi Sulaiman, sedangkan Nabi Sulaiman adalah nabi nang paling sugih, nang paling kaya, hartanya luar biasa. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Orang sugih Nabi Sulaiman nina, orangnya sugih bepangkat nabi bulang, macam-macam usahanya, hartanya banyak. Wa huwa lam yatrukil ibadah, dia tidak pernah meninggalkan ibadah. Nah kalah wahai orang sugih.
Wa yahtajullahu ta'ala 'alal 'abidi bi Yusuf. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bahujjah 'alal 'abid, atas orang nang jadi budak, atas orang nang jadi sasuruhan, atas orang nang jadi buruh, atas orang-orang nang mereka itu begawi di bawah pimpinannya, bos ngaranna. Bi Yusuf dihadirkan Tuhan, dalilnya siapa? Nabi Yusuf. Ka'ayyaqula lahum lima taraktumil ibadah. Orang-orang nang begawi, orang-orang nang jadi buruh, orang-orang nang jadi pembantu, orang-orang nang jadi sasuruhan. Lima taraktumil ibadah. Kenapa kamu jadi kada sawat lagi beribadah sembahyang? Ujar Tuhan. Fa in qalu nahnu masghuluna bi khidmati sadatina. Tuhan, kami haur benar, sibuk benar bi khidmati sadatina, melayani patuanan kami, melayani bos kami. Hendak Tuhanai kami kada bagawi di situ keluar beribadah, kalau pina dipecatnya, kalau diampihinya. Oleh karena itu kita, Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, ulun tak ingat pesan almarhum Abah Guru Bakri. Kita hidup di dunia ini nang bagawi, nang berusaha. Ujar sidin lawan para santri, para santri dan santriwati, apabila kalian sudah keluar dari pondok pesantren ini, kebiasaan kalian berusaha begawi sesuai profesi masing-masing, silahkan begawi berusaha. Napa nang dicari? Niat mencari nang halal. Nang kedua yaitu usahakan jangan meninggalkan sembahyang begawi. Walaupun gajinya ganal, walaupun gajinya besar, jadi sedih. Jangan meninggalkan sembahyang. Anakku ini kan begawi di Duta Mall, anakku ini begawi di Alfamart, di Indomaret. Bapak, alhamdulillah benar, kadang alihnya duit wah ini. Kawala sembahyangnya. Nah itu yang penting kita koni. Kawal kada anak kita atau kita seorang begawi berusaha. Mon sampai tak tinggalkan ibadah, ujar arwah Abah Guru Bakri, ampih kam. Cari usaha, cari gawian yang lain, walaupun hasilnya gajinya sedikit, tapi kada meninggalkan ibadah. Nang kedua, usahakan walaupun begawi becari jua, jangan meninggalkan menuntut ilmu agama. Jadi dua aja, ilmu ibadah. Nah jadi itu deh ditakoni nih, kenapa jadi kada kau sembahyang beribadah lagi? Kami haur begawi, kami haur jadi buruh, kami haur jadi pembantu, mau urusi rumah tangga orang, bebersih di rumah orang. Kada kawal lagi kami. Qallallahu lahum, ujar Tuhan, abdi Yusuf, orang-orang nang begawi jadi buruh, jadi pembantu, jadi budak di dunia, abdi Yusuf ini nah hambaku Yusuf, Nabi Yusuf. Tahta Aziza Misra, Nabi Yusuf ini menjadi sasuruhan Raja Aziz di Mesir. Wa imra'atahu, dan sasuruhan bininya. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Nabi Yusuf tidak pernah meninggalkan ibadah. Nah ini kita nih jangan sampai gara-gara gawian dunia, kesibukan dunia, kada menggawi ibadah. Kalau kita kada sembahyang, amal ibadah nang lain itu nah kita khawatirkan kalau kada diterima oleh Allah. Mudahan kita berataan begawi apapun, profesi apapun nang kita gawi,
Mudahan kita ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kemudian yang ketiga, wa yahtajullahu taala 'alal marda bi Ayyub alaihi salam. Kemudian Allah taala berdalil bahujjah berhadapan alal marda atas orang-orang nang garing. Nah, di dunia nih ya kalau garing, nah macam-macam tuh mal dia sakit kepala, sakit betis, asam urat, asam manis, nah macam-macam itu, sakit pinggang, sakit lintuhut, mariap dingin, panas dingin, stroke, apalagi, nah macam-macam lah garing. Nah jadi orang-orang nang garing macam-macam aritannya di dunia ini berhadapan lawan Tuhan. Dan Tuhan menghadirakan siapa dalil Tuhan? Bi Ayyub, dengan Nabi Ayyub alaihi salam. Ka ayyaqula lahum, Allah Subhanahu wa taala berucap bagi mereka orang-orang nang garing, orang-orang nang sakit nih. Lima taraktumil ibadah. Orang-orang nang garing, orang-orang nang sakit lintuhut, orang-orang nang asam urat, asam lambung, orang-orang nang stroke. Lima taraktumil ibadah. Kenapa ikam lagi di dunia? Kada kawa lagi ikam menyembah koja Tuhan. Kada kawa lagi menghamba akan diri. Kada kawa lagi sembahyang. Kenapa? Wah, ayo ikam di hadapan Tuhan ini. Kenapa aja Tuhan? Fa in qalu nahnu marda. Tuhan, kami Tuhan sakit lintuhut. Kami asam urat Tuhan Ikam tuh aja Tuhan tahu aja asam urat. Kenapa dihentam pemantang? Dasar ketujuh juga ikam nih. Ya kalau lah. Nah ini nih. Kami garing Tuhan Beh, ayo. Qala Allahu lahum, ujar Tuhan, abdi Ayyub marda maridon sadidan. Nina aja Tuhan, hambaku nina Nabi Ayyub marda, orangnya penggaringan, maridon sadidan. Nabi Ayyub ini garingnya kada beampihan. Nah ini wa huwa lam yatrukil ibadah. Nabi Ayyub tidak pernah meninggalkan ibadah. Amun kita nih Pak garing sakit kada den ditinggalkan bini ya kalau lah. Makin disayangi bini ya ada, tapi ungah. Makin disayangi bini wah pina layu benar. Sekawala sembahyang jadi bini kada kawa aja. Makanya dalam aturan ilmu fikih belenya kada kawa sembahyang itu kan berdiri ya kalau berduduk. Kada kawa berduduk badabah. Badabah itu terserah aja nak betilantang, nak behiring. Kada kawa betilantang behiring berarti haram. Kadang ngali-ngali, ya kada repot lawan Tuhan itu. Lawan manusia ini nang repot. Ngalih sedikit lawan manusia ini. Lawan Tuhan nyaman. Anak behunjur kah? Ya kalau nak behunjur kah? Nak besila kah? Hendak duduk tahiyat awal kah? Nang nyaman tahiyat akhir kah? Umpama tuh ya kalau saraba kada kawa pakai isyarat. Isyarat apa? Mata. Nah, sampai lawan hati lagi ya kada. Nah, nang penting jangan meninggalkan ibadah. Nah, ini orang-orang nang garing. Berapa sudah? 3 ya kan? Orang sugih, orang-orang nang bagawi berusaha nih.
abid ya kah, orang nang jadi sesuruhan, jadi buruh, jadi pembantu, orang bagi-gawi nih. Macam-macam aja gawiannya kalau lah. Ada nang batukangan, ada nang menggojek, ada nang GoFood. Nah, macam-macamnya kalau lah. Kemudian nang ketiga orang garing, nang keempat wa yahtajullahu ta'ala 'alal fuqara'i bi'isa. Allah berhujjah berdalil atas orang-orang nang susah, orang-orang nang fakir di dunia. Bi'isa Allah hadirkan dalilnya siapa? Nabi Isa. Nabi Isa. Ka'ayyaqulallahu lahum, Allah berucap, lima taraktumil ibadah. Orang-orang nang susah, orang-orang nang kere di dunia, orang-orang nang hidupnya serba kekurangan di dunia, orang susah, orang fakir. Lima taraktumil ibadah. Kenapa jadi bebuhan ikam ni lagi di dunia? Aku lihat ikam ni mana hidup sakit, pemakan sakit, gawian dah nu bagawin dah nu kada, bacari habis sehari. Ya orang bahar itu apa? Baras mahurub jar. Sakit hidup di dunia, tapi kam Tuhan kada berpikir supaya nyaman di akhirat, kada berpikir. Kenapa Tuhan ikam jadi meninggalkan ibadah? Orang-orang nang susah nih. Qalu nahnu masghuluna bimasyaqqatil faqri. Tuhan, kami Tuhan sibuk mengurusi nasib kami, kesusahan kami ini nah. Kesulitan kami ini, sibuk benar kami nang kiapa berpikiran kami ini supaya nyaman, supaya sugih, supaya berduit. Itu pang nang kami pikirkan mau kepala kami. Ya kadang-kadang peneng kami ini stres. Stres kami Tuhan ai. Pian melihat aja toh, ujar. Ya kalau lah. Alasannya qala Allahu lahum. Nah, ujar Tuhan berucap nih. Itu kan alasannya, alasan orang-orang nang fakir nih. Maka dari itu kita hidup di dunia ini sesusah-susahnya kita, ya kan, disyukuri ya. Disyukuri, jangan merasa pena apa ngarannya, jangan merasa pena kayak penyusahnya di dunia. Ujar Tuhan apa? Abdi Isa. Nina aja Tuhan, orang-orang nang susah, orang-orang nang fakir, ini nah hambaku Nabi Isa, abqaru man fil ardi, orang nang paling fakir, orang nang paling susah manusia di muka bumi. Nah ini, jadi manusia nang paling susah, nang paling fakir di muka bumi ini siapa? Nabi Isa. Nah jadi kita jangan bocah, aku jadi kampung nih penyusahnya. Ya jembuhannya nasib aja lagi nih. Nah ya kalau lah mana susah ya kalau lima taraktumil ibadah. Kenapa jadi sholat beribadah aja Tuhan? Nih nah Nabi Isa ya kalau lah orang nang paling susah di muka bumi. Wa huwa lam yamlik syai'an minad dunya. Nabi Isa kada berisi harta sebuting-buting, tipi kada berisi mal dia. Ya. Sebuting-buting harta kada berisi Nabi Isa dek. Nang dimiliki sini apa nang di awak aja. Bahkan dalam riwayat Nabi Isa nih berisi sandal aja kada. Ada kita 10 bisa sandal. Belum pagat nukar, belum pagat nukar, disimpan aja. Sugih lah, nah sugih. Nabi Isa ini biasanya jadi kesana kamari itu kayak apa? Kada bersandal, lo bersandal, senang aja sih hidup di dunia. Kada beban tuh nah. Ada nenek mengeluh. Maka dilihat Tuhan pindah bersandal aja ya kalau sandal nah
bagus-bagus saja sandal, tapi mengeluh di hadapan Tuhan. Kada kau beribadah, kami sibuk mau urusin apa? Kesakitan hidup di dunia. Nah ini Nabi Isa. Palaisa lahu baitun, Nabi Isa kada berisi rumah. Mun kita banyak mana berisi rumah. Di Karweng 4 BC, di Tamban 7 BC, lawangnya Mbak ada yang banyak bisi rumah ya kolah, bisa bedakan banyak mana pintunya, 100 pintu mau ngot aja lagi di padapuran Mbak. Iya bener. Makanya kita ini jangan bahiri juga jangan lebih dengki jualan orang-orang sugih ya kalau orang sugih itu sakit jauh kepala. Nah disambatnya orang beneran naik aja biarnya berurusan dengan di sana ya kalau jangan tapi disambat mal dia biar aja ya. Kita gitu banyak hutang. La ilaha illallah. Nah kada beisi rumah nah bisa. Jadi munnya kita di dunia nih lah sedih, merasa susah. Kenapa aja kawan? Ya makanya marista kayak ini jan. Coba lihat di rumah aku tuh jan. Tungkatnya apa? Tungkat galam. Tapi nang ganal tungkatnya. Alhamdulillah. Tawing apa? Itu bang tawingnya kasih buat aja. Alhamdulillah. Hatapnya bang itu hatap daun aja. Alhamdulillah. Ada juga rumah haranya. Gasan berdiam, gasan menaung, gasan istirahat. Nabi Isa itu di mana sidin hendak duduk, di mana sidin hendak benaung, di sidin hendak buring, di situ bang. Kan ada pilihan lain. Kan ada rumah. Kalau peng hendak bulik kena bulik ke rumah lo, itu kan ada. Nah itu Nabi Isa. Wala malun kada beisi harta. Kada ada di awak sintu kada beisi apa-apa. Kalau peng duit misalnya kan hendak nukar bakso kah, mie ayam kah misalnya, nih misal. Kada ada juga. Kada ada malon, kada ada harta ya Pak. Berarti sakit benar ini. Tapi Nabi Isa bujur nangka itu, ya kah? Tapi nya bersyukur terus. Orang nabi ini kan ma'rifat. Mulai dalam parut sudahnya. Orang nabi-nabi ini kan ma'rifat lawan Tuhan. Jadinya senang aja, gembira aja nang dijulungi Tuhan tuh himong. Itu para nabi-nabi. Nah itu. Wala zaujatun kada bisi istri. Nabi Isa nih wala zaujatun kada bisi bini. Ini bini 4 mau ngot dia masih. Upanya hendak lagi kalau nasib aja lagi nusyane. Ada aja seorang jar menuruti guru tuh bang jana bersambatan. Guru tuh bang jar bini banyak, orang disuruh. Siapa menyuruh? Rasulullah menyuruh. Ya Allah. Nah, Datu Kalampayan bini Siden 11 dalam manakib meninggal bini. Kenapa jadi sing bini terus? Nya disuruh bapander sulbinya pander bersuara, artinya masih banyak lagi wahai Syekh Arsad, masih banyak lagi juriat pian, darah pian, keturunan pian, nang wali-wali, nang jadi ulama, jadi orang soleh, babini hidup pian. Nah, disuruh, siapa nyuruh? Rasulullah. Kita bang. Ini. Nah jadi jangan banuan lah, jangan bersambatan guru anu jangan.
Nah ini nih, Nabi Isa kada bisi bini, tapi kita kan boleh menghinakan lah, kada boleh. Ini memang nangka ini perjalanan sidin kan, nabi-nabi nih, ada nang panggaringan, ya kah? Ada nang susah, ada nang apa ngarannya jadi sesuruhan, ada nang sugih, kan lengkap. Ini dalil Tuhan. Lawan siapa? Lawan orang-orang manusia kena di hari kiamat. Wa huwa lam yatrukil ibadah. Tuhan, Nabi Isa ini ya kah orangnya kada beisi harta napa-napa, kada sugih, orangnya susah. Nabi Isa ini rumah kada beisi, harta kada ada, lalu sebut-sebuteng dan kada beisi keluarga, kada beisi bini, inya kada pernah meninggalkan ibadah kepadaku ya Tuhan. Nah, lalu apa yang kita ambil di sini? Yang pertama, seandainya kita ini diberikan kekayaan kesugihan oleh Allah Subhanahu wa taala, janganlah menjadi manusia-manusia nang ghaflah, nang lalai kepada Allah. Hendaklah senantiasa bersyukur, menyukuri nikmat berian Tuhan nang diberikan kepadanya, dan senantiasa memandang bahwa apa nang dimiliki itu lain ampun kita, tapi ampun Tuhan. Kemudian yang kedua, apapun profesi kita, gawian kita, usaha kita, ya kan, jangan sampai kita ini meninggalkan ibadah. Jangan sampai meninggalkan ibadah, menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesibuk apapun, haur bagaimanapun gawian, diusahakan jangan meninggalkan ibadah. Jangan sampai gara-gara usaha, gara-gara gawian meninggalkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Gara-gara jualan kada menyembah kepada Allah, itu rugi. Kemudian apabila umpama kita ditakdirkan Allah di dunia ini garing, sakit, bisi penyakit dan lain sebagainya, hendaklah dijalani dengan menerima takdir dari Allah, belajar bersabar, mengadu kepada Allah, minta tolong kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian apabila seandainya juga kita di dunia ini diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ekonomi, kehidupan, rezeki kada sama lawan orang. Susah umpama pakir merasa nih, ya Allah. Hendaklah di dalam hati kita masih banyak orang-orang yang lebih daripada kita kesusahan kepakirannya. Siapa? Ya Nabi Isa tadi. Nah, mudah-mudahan kita sebarataan dikuatkan iman, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang senantiasa bertakwa, melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan berusaha meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat, kabul hajat dunia akhirat. Mudahan kita sebarataan hidup beriman, mati beriman, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ulun minta ridho dunia akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. اللهم إنا نسألك القوة والاستقامة والاستطاعة والصحة والكفاية والمغفرة والتوفيق والهداية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اختم لنا بخاتم السعادة واجعلنا من الذين حسنوا وزيادة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شفاعة وعلى آله ذوي السيادة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم